Gung, ada masalah, Gung? Hebat. Luar biasa, sing man ngalih di karya 11 lemeng ngalih itu. Kanti stres pan kembar. Ni di ketelun nyidang, nyidang. Ulang sing nyidang. Aget sing ketelun, yén nu ketelun ngalih buyak ujan. Murin nangin yang di Gunung Siku tu, belabar. Aget sing nganyut gén panggung. Tapi niki luar biasa, hari niki titiang dadi tamu spesial. Iriki ring Jebaut. Polih penyanggra alit-alit, tapi seken niki ramah-ramah, ditu sigog-sigog semetoné. Ané matanem to. Liwat di sétra kéné. Nah, apa né beli sétra? Sugra, sugra beli saut sing. Borang atau sugra apa? Sugra beli dong, sugra. Sing saut to. Kéto sombong nak mati sebenarnya. Maka raga nu idup da sombong-sombong karena mati sing kal nyidang masaut. Dinu gitu. Gending apa, Gung? Gending apa, dong? Sing dadi sombong-sombong. Nah, panglah cik, siapa awak patuh bayah masih. Adéh. Patuh wayah satak patuh. Dini oleh nak di tiang ngigel di Jebaut diki pun nang pindo pidan daja. Jani kayang ni dija ya kal kira-kira makarya. Dini ki nyidang makarya suud Covid. Sekonen Covid ditu makarya. Suud Covid dini. Hebat-hebat gumi. Mangkana tiang orang gumi Bali ni sing ada nak Bali lacur ulian mayadnya, sing ada nak Bali tiwas ulian mayadnya. Iraga lacur, iraga tiwas ulian takut mayadnya. Takut tu. Karena raga dijadi di Bali tu jujur ni. Di umah tiangé man bantuan uling Bupati Badung. 1,5 miliar. Mayadnya, wéh, kéné pun ada. Sing kena apa jani? Nanangné stres, kena biaya salon, Mbok. Ini sing kena peturunan nak Pak Bupati ngemang. Ada bansos, sing kena apa? Pang kuda ke salon, pang nem. Uliné tegang manik galih, mendak siwi, memendek, pecaruan, pang nem ke salon. Sih. Turunan tiangé nyejer sanggulné ketelun. Kanti pelebang bikul tu. Si buka salon sanggulné mak apang pa, sing kengkeng. Semengan baru bangun mangin céléng sanggul. Bengong céléngé kéné. Tumben tiang ngelah céléng mah tu. Kurenan tiangé mapol-pol bungutné. Jujur, Bu, ketelun sadi diman kurené. Jangan, Pak, nanti lipstiknya lepas. Nanti beliin lipstik ya, beliang lipstik Emco kalanggu. Ini parak makeraban bungutnya ini Emco apa? Kok Emco apa men bungutnya ini cedek jendela. Wih, bungut kurenan ini gedé sajan bungut kurenan ini. Yén ajak kundangan, telah adine ngajak. Mena kundangan yang cewek-cewek kundangan ngesop jaja kéné. Yang kurenan dia. Melek adi ngajak sekan nih, sing bobok nih. Karena iraga bidan mané ulian jujur tiang nak man cewek nak ulian kebetulan. Zaman pidan yang tahun 2000 tu konén ada HP cara jani, smartphone tu. Mungkin bidan nu HP selem tu lalit, tu lalit, tu lalit. Kita ada pun telepon, nyinglah telepon ini. Halo, gitu. Halo, gitu ya. Wih, Agus ya, sing sengap nih. Hah? Wih, sengap. Gitu. Wih, uli munyiné bedingah pasti cara artis Sophia Latjuba. Uli munyiné paling sing tegalné 180, bok selem minimal gading cara gamang. Bibih tipis, mata selem, alis nyerarit, medon intaran. Mara tepukin mémé ratu Betara. Alisné kaya nak medon intaran, medanyuh. Celema selem, bontok. Minimal tegeh né maksimal tegeh né 120. Urin tegahan kena lengkap kentong sampah itu. Ketemu di artis tu. Di sini ya, di mana ini? Ah, gek di artis wi, di mana? Di pintu barat, di pintu barat. Betepuk ada nemu bongkok kali nak sing tu. Pakai baju apa? Pakai baju merah, wi. Isi logo PDI Perjuangan gitu. Ini kader partai apa? Apa pakai? Ini serius, serius kok, wi. Serius, wi. Ini kayak baru tolit loh, tekan merah tuh betara karena Sophia Latjuba, Sophia Latjuba. Kéngkén carané ngomong kadung bo ketemu ya. Naik yuk, kéto. Hah, kayak malu. Bawa mobil, mabuk, pickup. Di mana naik? Di belakang. Di duri kajang tegul bendelin samping. Masih ngelep tuh. Oh, liwat di jalan jumah bengong keramuné. Wih, dija sengap mau barang antik nih. Ke jumah kéné méméné. Hap, ci meli patung bé. Sing né, né calon kurenan. Hah? Calon kurenan? Wih, ci bo jelék, tebing jelékan sengken né. Aliang salon, aliang salon. Mapayas jam 4 semengan, mapol-pol putih. Eh, semengan atap tuh peranda maketis, pang 14 maketis, hanyut pupuré. Polin ceret foto tahun 80 hitam putih. Senterai bin kelau kurenan. Tapi sejelék-jelék nak luh, nak luh tuh hebat. Seken semengan nyakan. Tengai ngenang kopi, peteng bin ngenang bener nasi apa. Hebat. Nak luh tuh nak luwih. Sejelék-jelék nak luh, nak luh tuh membawa rezeki. Karena nak luh tuh yéh. Makanya nak luh ni kan lebih sabar. Kenapa nak luh lebih sabar ketimbang nak muani? Karena basangné melingkah di tengah. Ya nak muani emosi cepet, atenga basangné melonton. Ini bawa nak luh tuh. Makanya yén ba nak luh kanti ngumi, bla, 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 berarti keuangan pas. Asal ada kurenan sama, "Bapak-bapak kerja ini mentek oké nih, kéné." Kecuin bungut. Kurenannya gitu, gitu. Ini kok kita ngerok pada. Semengan dampar ngen gidat. Tapi guminé jani kéto, yang penting dikiring ja baut luar biasa. Wih, hebat. Nih alit-alit tuh luar biasa tuh, weh. Apa alit tuh apa? Tuh ngujang ngonyang ruang ketua gong. Hebat-hebat generasi. Kelas kuda apa kelas kuda nih? Nah, gigi sini bon kahe kong. Wah, wah. Di kahe dengke ibu. Hebat-hebat nih. Ini mara generasi tuh. Ini kelas 2, penyang lima nih, kelas 2. Kelas telu. Kelas 1. Adi oper timpalé. Kelas kuda. Penekang limané. Nah, coba. Eh, bantat san nih. Kepala suku nih. Di rumah panadaé kéné, cenik tapi sing nyak munyi kéné. Ini kan kelas dua. Oper, oper. Panadaé nengin terus sampi. Anak bidan uga melahirkan méméné hepatitis. Abo ke dokter, melekat panaké kéné dokter Ayu. "Eh, Pak Sengap, ini istrinya hepatitis, anaknya ndak boleh menyusui ya. Kasih susu saja." Supermarket ngalih susu saja sing ada. Ini ada Indomilk, Denko, Prenagen. Begini, "Dok, ndak ada susu saja, Dok. Apa saya bangin panak saya? Apa aja kena ciné gitu. Susu sampi boleh?" "Boleh." Sampi bang, uling satu hari man susu sampi, ganti limang tibang. Jani cara sampi. Coba aja, ajak ngoto jumah kéné nguntul terus, main HP terus kéné limang. "Makan, Dé. Dé, makan, Dé." Tentu kan saut nih, terus sampi. Generasiné jani nak mula kéto kéwan. Ajak ngorta sing masaut, lén jak iraga pidan. Iraga pidan uga cerik sing bani ngajak nak tua. Seken tuh. Ngajak nanang ja bani. Baru dingeh, langsung ya. "Idem, idem, idem. Nanang, teko nanang. Idem." Padahal sing pules ngidem. Ini panaké dong. Ubadin ibu apa ya gitu. Bu gelem-gelem hidup masih gitu. Yén pidan baru teko nanang. Ngidih pis ké nanang jani panaké sing ngomong. Dija tasé menggantung jemak dompet. Pak pis. Adi pis ilang, Dé. Apa? Apa? Adi pis ilang. Dia ngambil. Udah belanja samas. Dik tuh dia. "Wih, samas saya mau belanja. Wih, Pak nggih panak nggih bisa mau belanja sih bisa gitu." Ugan nyepi tahen tuh. Ugan nyepi ugané nak sing dadi mah kembang api, ya milih kembang api. Wah gitu. "Apa deh, Dek?" "Kembang api, Pak." Juga udah beli. Terus, aluh bungut ning orang terus. Jok bujo cara kojong apem bungut terus. Gini gini. "Pak, sing kasau deh kali menghilang ya, Pak." Dia keluwung culik ya petundune. "Bro." Gitu. Ih, cai mabro-bro, cai. Né ka bro-broang. Ci, bo, gitu. Anaké to. Wis, bro. Udah. Tak. Oh, no. Ini mabi. Musangka mara. Uang keras. Bang, pariwisata. Su, ada sini 5 menit, bén deh, bro. Ingat, Pak, ini. Ayo. Dua. Tak lah. Bén, Pak. Apa tuh? Beliin Jawa. Apa? Mas. Sama saja, Gus. Mau kena? Beli ke mabi, Pak. Adi mal. Keras munyiné, Pak. Bang, pis 5 tali. Adi 5 tali, korék beli. Aba ka puon, komporé kaplugang. Sajan jemak pis 5 tali pesu jeki raga, Bang. Né, Pak, kompor, koréké, Pak. Kaplugang komporé mau gitu. Cenik bangun. Sangkali raga harus seken ngajin panak, seken. Ka pura nak cenik sing dadi paksa. Kurenan tiangé, Bu. Ada karya di Puseh musaba paksané panakné. Ayo ka pura, panakné maplalian paksané. Ayo ka pura, ayo. Ndak, ndak, ndak. Ah, dia ndak mau. Ka pura, ka pura. Nanti dimarah sama Tuhan. Mana Tuhannya gitu. Ayo ka pura. Ndak, ndak mau, ndak mau. Memaksa nih. Nanti di pura tak beliin mainan. Maunya panakné. Laser beliang. Plet, plet kalau dia. Duh, gitu beliang panaké. Lah matan timpalé sorot tuh. Nah, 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 pesu bén. Pistol beliang. Jadi pistol beliang panaké, mau banyak dagang, Pak, ini tagih, Pak. Jangan nembak ya, ya. Cepat sembahyang. Muspa puyung. Om, tang. Uang keras. Muspa puyung. Eh, jebol speaker cai. Tuh, tiot, bu kesiap-kesiap tuh. Muspa puyung. Ah, ngeling timpal di muka. Kéngkén tuh, jimpit panakné satu bang cai jelema cenik bangsat cai. Sadi petén bungut cai ngeling ku panakné. Wah, wah, wah. Wah, wah. Itu bungutné nyebak. Wah, kata kono, "Kéngkén panaké ngeling?" "Ah, né, Pak, timpalné tembak aku." "Apa ngon nembak?" "Pistol." "Né meliang, Mama." Nyai lengeh gitu. Pistol beliang panaké nembak, coba godoh beliang ngamah panaké. Kadang-kadang iraga lengeh, makala mangkin lan bareng-bareng yadnya kametangiang luar biasa. Yadnya kamargiang luar biasa. Kéngkén bukan hanya sebuah seremonial, tetapi memaknai sebuah yadnya itu yang utama. Niki yang harus kita jaga bersama-sama. Nang ngudiang misi ngenteg linggih, pang kéngkén misi mayadnya di pura, sing dadi purané gaé gén, sing dadi purané odalin gén, pang ngudiang misi ngenteg linggih nih. Eh, bojog. Onen. Sing sabar. Nyek, nyaman. Namun nyaman nyunyang. Nyi, nyek, nyi. Nyaman, nyaman, nyaman. Eh, udang baru. Ngamel telu bulanan. Bir ciman, udang ciman. Hah? Ayo, ring penabuh Sanggar Suara Asmara Laya. Seragam sising lah, kan? Ini nginjak bidih, ada kasel. Aku di ibu tanam itu, Mas. Nen. Sing sabar tuh. Ya, ulang, ulang, ulang. Kamu bangsat, woi. Siap, Jang. Kan pecalang siap benci. Oh, lihat jeneng juga bagus. Solah ci jelé bangkau jeneng. Ci bensi. Ngorang kabiah ngamnya. Ini dua naik cuma macam-macam. Nih, sulit bunga deh. Ah, jangan dibalik kabiah ci ngamnya. Mau sing nawang apa? Jelema sakti to. Ada sakti? Iya, ipi ada nang ulung sulap apa ada di nangko. Maksudnya? Ah, ada nang buat nguas ale apa yang langsung bluah. Nangko, nangko, nangko. Sing nangko, bangke nah. Duh, iya sih nyaman. Jangan tahu besar. Ngamnya, ngamnya. Si milu yang munyi siapa nih, bener? Si nyami. Bang, nama munyi di melengah sini. Anggal jadi luar biasa akhirnya mandi yang ada raya dini di gumi. Selemadeg luar biasa. Jebaut lah. Jebaut, jebaut. Ibu debut yang pelih besit surya aja. Uling duni cang igal ada dia ada mau balik igal cang bungut cang orta itu. Begitu. Sombong nih bu ya nih man mikih jit bu benyah jit bu. Do kiki ya. Iya kan? Anjuk-anjuk ya. Anggal cang jadi man ngador kaya dini di gumi nemenan. Jebaut. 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 Désa Pringkit. Ah. Ah, ya. Jebaut. Désa Pringkit. Belayu. Belayu. Pringkit Belayu kan, nah, Pringkit Belayu nggih. Oh. Nah, bawah léak ibu. Iya, medlon Pringkit sampi ya dah lo. Dengan nih Pringkit makanya luar biasa. Ngatur ngayah lantas dini di Madan di Pura Prajapati Pura Dalem Bebajangan. Betul kah? Hebat, dijo bengalih luar biasa kéné. Wah, ini mara terapi batis. Iya. Betiane beton. Uling duni cang igal ada tebek-tebek batis tengil masih. Ketimbang jumah cing igal. Iya. Di luar negeri. Apa? Kuala Lumpur. Nah, tanah, ya. Metek. Biarpun gitu kan, tapi luar biasa. Dini bicara dini, igal demen jangan bohong aja. Jelas demen. Ingat. Ngebayah tuh. Si sakit nih si di limo. Cangge gitu aja bicara, nyinyo, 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 nyinyo. Nyinyo, nyinyo, nyinyo. Ngenyah, ngenyah. Ini yang gembal masih limo cara uyung nih gaya. Limo penabuh juga lén beberak, selem pening masih ini. Yang penting nyengok. Apa dah? Tekok. Yo, iya nge, ngamengan ngene. Ngenyong aminyan. Ayo, ibu ni cekuk bung panak. Ada ketuan bung panak dia. Ada bu nak muani kewah tu ngai kene. Bulah aloh bu nyekuk kene. Ulang, dangin, dangin masih. Kali hebat, alit-alit, luar biasa. Pemuda-pemuda, penglingsir. Anggal ngidang lantas bangun yadnya kene. Apa ngrana? Apa ngrana? Kadén cicang demen ulian mangidih panu menunas jinah ising. Karena persatuan masyarakat ané ada dini luar biasa. Tinggal, ada mirip tinggal ada mesare jumah gonyang teton ke pura. Ini ada jero mangku to sareng ibu nih. Tak nyambut karya kéné misi mesemir kan. Sing mesemir. Rambutnya ke bandara tuh. Apa? Uban. Oh, uban. Jegég. Di mau kinyam kita misi sujén. Tadi sujénan. Ingat. Panggal pengijang nih lah. Sujénan. Manis sih kéto ci mana merasa ci. Iya, nak dua nya kita kuda yusa mangkin bu. Ah, Bu, jelema matakon, Bu. Iya, malah ijo ragana. Udah, Bu, yusa. Dini takon, dini masaun. Udah, Bu. 60. Wah, aduh. 60 tuh, Bu. Tekak-tekak untu udah diajang main besik. Nak makin nanya tuh. Pengen. Nyatu. Tapi kan seken jeg demen. Kéné lantas nyak batin itu. Tuh di ngaji meh Déwa Ratu. Kak nih ngempu cucu nih. Itu nak sayang nih sing cereci yo. Dadong jak kak nih ngempu bibu nih dijo kadang ngoyong. Gitu nak sayang sing cereci. Dia nak rame obat abet sih jelek kurang nih ci. Né orang ci baju dadi nak muani setia. Né orang ci baju dadi nak muani sayang. Iya, cang sayang. Yén cang ajak kuda cang sing dén cang umat yang badan kejelek. Hormati wanita karena mereka adalah ibu pertiwi yang harus kita jaga dan dengan baik. Lanjut masih yang lima. Béh, mara jelék kuda ci lah nemu payah céléng mah kebidan kan bajang dia ya oleh ci. Tuh kan bakat tuh. Mungkin ganti cang keloak-loak tutup tuh. Eh, tuh kayak tua bungut ci ngomong, nak luh tuh Déwa Ratu berarti doang ci. Ci berpikir dari lemo béh, ci ngigal milah orang ci banci paling tuyo, nak luh tuh kéngkén di ci sing tepuk ci. Mara kan cuma tepuk ci kurang ci besar banci nying medem ni dia ngicang lagi kayak besu, itu ci ngomong takon malu ngudiang ni setonian ni mesare. Manting iyo, ngepel iyo, ngempu panak iyo, nyakan iyo. Wani madan bersih-bersih ngurus reraman ci iyo. Angkala hargai seorang wanita karena di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Contoh di Ramayana. Lantik kuda. Lantik kuda itu maksudnya? Coba Ramayana lantik kuda. Ramayana. Coba lantik kuda. Ada lantik kuda cerita nih bojog. Oh, cerita bojog eh. Hau. Oh. Ya, cerita bojog hau. Mencing orang hau. Maksudnya cerita nih bojog. Ini bojog. Cing. Ci ngerti munyin cang? Ngerti. Berarti ci lutung. Ini cara ci lutung. Mun bojog ya lutung kan nyambung. Berarti ci bojog? Ci lutung. Mana apa? Sing lapis. Apa? Kerau. Makanya di Ramayana, cerita Ramayana, iya. Dewi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaannya yang melesekan ci dua kena agama, sama dakon ngeci, kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Karena Rahwana jatuh cinta kepada Sita, karena Sita merupakan penjelmaan cinta yang abadi, perwujudan dari Dewi Basundari. Nih nagih menghakimi seorang wanita, cerita Ramayana ke ci sing paham. Ini yang cara ci. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Oh, gitu. Mirip. Eh, luung bungut sih. Nah, jadi cang matakon. Inggih. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Ini jelas, karena Ramayana, apa, Hindu munculnya lebih awal sehingga masuk ke dalam nih Ramayana. Ke busannya sing. Maksudnya? Ke dalam nih kan. Ke dalam wiracaritanya masuk ke unsur daripada agama Hindu. Kenapa di Islam tidak begitu? Mungkin saja datangnya lebih belakangan. Wah. Enggak. Ci mengkotak-kotakan agama. Tadi mengkotak-kotakan. Agama tidak boleh dibeda-bedakan. Kita sing ada membedakan. Jawabannya realistis. Maksudnya kan? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Pemeran utamanya lengkap. Nyén? Rama dan Sinta. Oh, tadi Hindu. Hindu. Nyén nyaman raga Islam? Sinta sing ada. Nyén, nyén? Ramadan. Ramadan hari raya deh ya. Makanya hari raya umat muslim disebut Ramadan karena Sinta berpindah ke Bali. Ada pindah? Makanya petekan uku di Bali apa? Apa? Sinta landep ukir kelantir, dija nginep ditu kenyir. So, di mana di Ramayana, di Mahabharata, Dewi Drupadi lalungin Dursasana atas beda Duryodhana. Pertanyaan yang sekali kedua, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Ada tahu aja kan? Keponakanku. Sudah di apa nih? Eh, aku Paman Sekuni. Tidak ada Paman Sekuni, jeneng cara Sun Gokong ini. Nganggap Sekuni. Mengken, nih, jeneng orang, Jang. Itu pelajaran karma tuh. Maksudnya, Ngen? Ala ulah, ala dinemu, ayu pinadi, ayu pinanggih. Maksudnya? Apa yang kau tanam, maka itulah yang akan kau petik. Pidan. Hah? Waktu Kresna mesiat ajak Baladewa, Ngen? Berselisih paham, keluarlah Cakra Sudarsana. Mana gitu? Metatu limane Kresna. Hah? Aba ke puskesmas marga. Ternyata Kresna tidak memiliki BPJS. Mana gitu, Ngen? Akhirnya aba ke rumah sakit Nida, ternyata dokter libur. Dewi Drupadi nyemak kainnya kaput lah tangannya Kresna. Malah ditu malah das Kresna ngomong, "Pin pidan dewa perlu tenaga beli, beli akan membantu," makanya diberikanlah kain. Ketika ditelanjangi langsung Kresna memberikan. Jawaban ci bes ruwet. Tadi bes ruwet. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi bemelangan kain di toko Nyoman. Ketahuan. Kenapa Drupadi melanganan kain itu ko Nyoman. Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Adi iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Aduh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Sing kucit ini. Nyén. Nyén lebang kucit. Kenapa sampai Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Hah? Kenapa? Kenapa? Benar apa kenapa? Krishna itu kenapa? Coba cicing ke ngoren kenapa? Kenapa Krishna sampai membuka Krishna oleh-oleh? Benar kenapa? Kenapa? Oh, betul. Bungut coba gauk, coba kenapa? Kenapa? Coba kenapa? Krishna sampai membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa? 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 Eh, cing matakon apa cing ngoren? Cang kenapa? Ini cang kenapa gitu? Kenapa sampai, kenapa saya Krishna, kenapa? Ngenyamang inya memungang inya nya. Nyam, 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 nyam. Rajin buat saya bisa ngomong, tengil lembung. Adi ini ringkin ngomong. Eh. Wéh, datu-datu. Siapa? Apa yang kisan? Yé. Di bonge, bonge. Hah? Bonge. Apa bonge make gaé ci? Engké lah né. Ya, ilmu sing ngaji anak lo, ya. Oh, ci kuda né. Menci ajang ci. Ajang lo. Ci kuda, ci kuda. Apa ci kuda? Nak lo ci kuda ajang ci. Sing cuma jangan sing ada nak ngaji anak lo. Engké. Ya nak lo tuh biangang. Ya nak muani mara ajiang. Oh. Maksudnya gini. Makanya ada bahasa jumah, maju biang sayu. Biang sayu itu nyén, ah? Kurenan ajin sayu. Ajin sayu, ah? Mau kurang aja biang sayu. Arah ware rungu. Cing ngelah bahasa gitu di tahun titi. Ware rungu. Bahasa Lumbung tuh. Nggih. Bahasa Lumbung di Lumbung gitu. Adi sing mulih binang. Arah ware rungu. Adi sing nengok semangat jemalang tengesin nyuh. Apa tuh? Tengesin. Oh, besu denges nyuh. Sing nyuh, sing ngesin gitu maksudnya. Tengesin, ada besu denges. Nah, bahasa singkat biasanya kan terengesin nyuh. Oh, terengesin. Terengesin singkat tengesin nyuh. Oh, yen saja ada tengesin nyuh, pilek nyuh, pilek. Ada ware rungu. Nyén aja ngobrol lah gitu. Sampai semengesin. Nyuh, nyén lanang tuh. Bonge, bonge. Eh, kene ngesin nyuh, boya bonge, ci melengah, ci. Maksud sih kayak gitu. Iya, orang. Ini ngesin nyuh. Contoh, ada contoh. Contoh kan? Contoh bahasa dan gitu. Maksudnya? Coba tengesan. Yén bahasa di Lumbung Dajanan Samsaman gitu. Ah. Tengesin nyuh. Yén basané lod-lod semolen. Nggih. Rengesin nyuh. Rengesin. Rengesin. Oh. Yén dini kan? Wah, sinong. Nak borehin bija patute. Patute gitu. Sing tawang. Ih, sing nyén otang ki sebenarnya sing ngerti, Cak. Apa? Biyen otang bahasa. Biyen ke Samsam. Biyen ke Bang Mang gitu. Itu, itu, itu. Siapa yang jurusan tuh? Kita ngomongang bahasa jumah jadi Samsaman. Bahasa cing kan? Bang Ujang aku nang bahasa cang. Enak sing orta busan tuh. Nah, kengken bahasa ci ortang ci. Apin luung bahasa cang, apin jadi cikang Ujang. Sing jang Ujang mana bahasa kudiang mana? Cika kudiang ci bahasa ci. Kayah bahasa rumah amah mana? Sing jang tuh sing Ujang bahasa cang jangan ngomong kan. Kan benar. Nah, kengken bahasa ci di Samsam. Ada sing kengken. Wah, sing kengken kudiang ci lade. Sing ada kudiang apa sing kengken? Oh iya, sing kengken. Ada. Apa? Ci, sing kengken sekane. Kane, coba salah apa nih sebenarnya? Ini mau brengsek. Ini apa sih? Bahasa satu angki. Lemah apa ci? Kengken sebenarnya. Pesu ngorto sekena benci. Man. Ulah pesu, eh. Kengken. Tinggal ci di Bandung ngorto. Benar. Hah? Kengken. Cang nu berebat ya, yo. Lah berebat, ci. Masalah apa buat kurang anak lo? Ya, nah kengken kurang ci rebat. Yo, obat apa ada kurang di diap nak ramai? Ci, lalu biasa ci diap kali yo, ngebet-ngebet kurang ci. Ngebet-ngebet apa? Kurang ci. Obat ngabet. Hah, padahal kurang ci. Kedang ci diap liwe. Nak kurang cang, aku aja kena cang. Cang lah kurang. Oh, nah, iya lah. Palingan kurang ci, obat abet cang. Mungkin, masalah nih. Nah, iya lah kurang nih. Kurang ci bang ci. Ci milu-milu, ci. Mana iya ngelah kurenan dong? Ci milu-milu. Ci wah sing ngelah kurenan. Kurenan ci bang ci mesti. Sing melu, sing udah ngebet-ngebet kurenan ci. Tadi ngebet-ngebet, ngobat-ngabet. Oh, iya, nang ngobat. Eh, ngobat-ngabet dong, adi ngortang jelék kurenan di apa ramé? Ngortang jelék kurenan ya? Hau? Ngan kurenan jelék apa jelék? Jelék. Oh, sing kéngkén. Sing kéngkén ya? Ngortang, ngortang. Ya, coba jelék, ngortang. Orang ci ngortang. Dia orang ci ngortang, nah. Mana ngortang jelék? Nah, nah. Ternyata ada kurenan. Eh, iya, raga ni madan makurenan harus setia, raga makurenan. Setia, setia. Setia. Ci sama orang ci, ci setia ya kurenan. Setia. Ci mara sing. Ci, adi cang orang sing setia. Yén ci ngadi ngobat-ngabet masalah kesetiaan, ada sing setia, cang ngajak dua di. Eh, nyak gaul cang boci dia ngomong kesetiaan, ci cang inan setia, cang. Dija setia, ci. Dija cang orang sing setia. Jadi, mana? Nyama dadi saksi. Nah, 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 ci, dija apa saksi ci? Tahun 2000, eh, stop. Ci, ci sing setia, ci. Oh, cang nyama dadi. Tahun 2020. Covid mulai tanggal 21 Maret. Hah? Cang 2020 akhir cang Covid. 14 hari di rumah sakit. Benar. 2021 sokir Covid, 10 hari di rumah sakit. Hah? Men ci udah sing milu. Sing setia. Setia, sek. Sing setia, ci. Sek, sek. Apa ben sing setia? Nomor dua. Bapan cang mati. Hah? Bapan sokir mati. Bapan Mas Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Woi, bangsat, woi. Yan mara dekil, kan? Ini cuma siapa? Sini masih ngerti. Aja masih boleh. Tidak bisa. Ini apa usahanya? Ini apa? Ya, jadi audio. Ya, sebenarnya. Apa anu jadi audio? Yo, ke ilo, Jai. Ajan bapan yo. Edo, ci sabar, sabar. Bapan nu hidup. Bapan jamu. Apa sekalian? Bapan jamu nyang ngalah atau mati. Mati kok hidup. Mati, mati. Ini mati bapaknya kok. Jangan mati, jangan mati. Kita sama-sama. Sabar, sabar. Anak hidup-hidup boleh mati. Sing, sing ngerti perasaan ci, ngerti perasaan ci. Coba pakai. Iya, dukung dia. Sing, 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 masuk, ada, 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 ada. Sing setia. Ada, ada, ada. Oh, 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 oh. Ah, si, sing setia. Oh, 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 oh. Udah, wah, anak mati, ci mati, nggak boleh. Ah, oh, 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 oh. Jangan anak itu orang itu mati. Betawa anak mati, sih. Sing kéto maksudné. Cang ngerti, bener kéné maksudné bapan cang suba mati. Bapan Sekar suba masih mati. Dia juga mesti sedih nih. Beh, pangenah cang, anu ikhlas sih, cang ngajak cing, ada cing, setut tuh buat jadi ya. Masa getap nih. Bapan cing nak setut. Aduh, ini bapan. Nih, nih. Bocah sing ngerti. Bapan Sekar mati, bapan cang mati. Mati. Bapan Mas Wiwitnya mati. Jadi kan udah kon, bapan jingkin. Ini maksud si ngomong. Ngomong takon. Rahayu kena si ngomong nih. Nah. Rahayu kena si ngomong. Rahayu, Mat. Udah aja itu aja nana aja. Bapan jingkin. Sehat nana aja. Sehat. Ayo. Dirgayusa lantang tua. Gitu nah di lemo. Eh, pelajar mana bocok ibu eh. Nih. Eh, di gumi cinta banget pelajar masih ada yang tingkah sebelah. Memunyi pelajar masih. Dia cing ngerti nama nyamuk sing ini carane. Iya dong, sama nyamuk. Eh, dia kan yang menyamuk tuh dong anjing. Yén ci saget sing ngelah modal rerama, bener raman cang kok. Pada modal rerama. Masuk ci né. Yén ci sing ngelah bapa ci yén lu, bapa ci dadi ngelah bapa. Kéto udah menyamuk. Berarti yén cang jak lu sing ngelah bapa. Bapa ngelah bapa. Yén cang jak lu sing ngelah mémé. Dadi mémé cang kok. Mémé cang, mémé. Kéto udah menyamuk. Kurang jengkel. Kurang cang. Apa maksud ci? Hah? Saya gitu, ya. Saya salah ganti, ya. Kurang jengkel. Sehat. Segar. Hau. Nah, kalau gang dua di Yusuf. Jangan nang orang bapak. Cik udah, cik udah, kurang ya tadi lagi. Tah, ada sih lagi. Cang sing bangke. Cang kan nama tak, cang nang orang bapak cang mati. Nang bapak cang mati saja pas covid kayak gini. Bener bapak cang mati, udah bapak cang aja. Mun kéto ya bidan. Bener. Apa mati tau? Oh, mapan covid, bapak cang covid, bukan covid mati. Bener, Sing bapak cang kan sesak, ajak ke rumah sakit. Oh, cupit rumah sakit, eh? Ayo, cupit. Sesak di rumah sakit. Ngerti ci aja ngomong. Maksudnya, Ken? Sesak, sesak di rumah sakit itu sesak. Apa cupit ada di rumah sakit kan? Sing, sesak, kéné. Oh, sesak napas, kéto nah, kadang rumah sakit né gelap bapan ci to, sesak bapan ci langsung mati kéto. Sing, ajak ke rumah sakit ké sesak jani. Ajak ke rumah sakit gini, Bu. Mana ruangan gininya untuk, apa namanya, penanganan sesak napas itu? Di sana, di sana, macelep cang kemu. Daftar dulu, Pak. Daftar, daftar. Begitu ngoyong, kari cang dokter teka. Ini teka. Ternyata tukang ngalap tabuan teka. Mana baju putih-putih mabrongkos. Terus sing nawang ci to madan pakaian SKPD. SKPD. Apa itu? Apa ini? Coba, coba, coba. Buka, buka maskernya, buka, buka hidungnya, kelesen lagi cuma bapan. Tadi. Maksudnya lobang. Lobang, lobang. Coba, coba, coba. Ini macelok. Oh, duang lengkat lantang penyelekan. Minggir. Ngeswab. Oh, berarti pantas berarti bapan ci. Tadi itu. Man sap-sap aja jatuh dokter gitu. Sing sap-sap, swab, swab. Lo berdua gitu kan? Swab, susu, swab, swab. Kan maksudnya dong. Celek cunguh. Oh, macelek, macelek cunguh dah. Celek cunguhné ngulin duang lengkat lantangné uli di song cunguh, macelek kanti song jit kedas. Begitu kena nancang. Bagaimana hasilnya, Dok? Kéto cang. Lagi 3 hari baru keluar, Pak. Oh, boleh gitu? Oke, nancang. Mulih, mulih. Oh, mulih nancang lagi? Ajak cang begitu menék mobil jalan 1 kilo, jok tiba-tiba nengil nanang cang. Tinggi dong. Mati. Aduh, orang keluarga. Telepon cang belin cang. Hah? Apa adin cang? Tut, Tut, bapa né mau majalan. Gini, gini adin cang. Duh, pang majalan, mundur aja. Eh, mani satu keluarga bayuh pupukné. Mungkin ada jajan. Beler-beler gitu jauhnya. Mula gitu, bapa mau majalan. Duh, pang majalan, mundur angon. Sing bapa mau mati. Nah, nah, ikhlaskan, kudiang masih sing hidup adéng-adéng. Tapi itu ikhlas gitu nih. Mun apa ngebut masih mati, nu. Makanya telepon cang, "Pakdé, Pakdé, Pakdé, bapa né bobong ngalahin," gitu. Ada ngalahin bapa né. Tongosin aké. Aduh. Oh, gini, gini, Pakdé, bapa né suba wafat gitu. Oh, bangka gitu. Ayo ada masalah aja bapa cang. Pakdé cang. Nah, bersihin balé dangin, Pakdé gitu. Kalau bersihin balé dangin, bersihin konyang rap buka. Konyang bersihin balé dangin rap buka. Apa ini buka. Adi hidup cinya satu keluarga nu. Nu hidup dalam aja betara. Maksudnya dia buka rap nih, bersihin, bersihin balé dangin, bapa kalau jam mulih. Nah, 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 nah. Oh, bersih bapak cepat, den cang bersih. Begitu bapak cang teka, begitu. Jalan bapak dia. Sing teka ke di dia ni teka. Begitu takonin aja Pakdé, "Mana teka, Man?" Saut sama pancang, "Ada masalah aku hidup." Begitu ngonjang di balé seluk kolong ni mudik bakatnya. Berarti kan hidup pun anak sing sakti dong. Sing kolong balé dangin. Sing moto ada kunci ngomong. Sing ada bang moto bin mani mana berangkat. Begitu jero jumah cang kan ngaben mau pendam di Patiwi ngaben. Oh. Masa sing ngaben membakar, no? Membakar gitu sih. Mau nang ngaben. Yang ngaben itu membakar, ya. Ada ini ngaben, ngaben tadi ngabuan, ngabuan tadi ini menjadikan abu yang tadi abu harus dibakar. Oh, iya, iya. Membakar mayat itu disebut ngaben. Begitu membakar mayat kemudian ke semua apa? Maksudnya? Oh, jadi kompornya. Saya tadi abu. Nah, ngaben dah. Cocok logi ilmu cing ngaben adalah ngabuan. Ngabuan adalah membakar mayat. Betul sih ngaben apa? Ngaben adalah prosesi mengembalikan unsur-unsur panca mahabuta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Itu nak ngaben. Yang di Batu Kauh dajan tukad kelingkang-kelingkung sing dadi mabakar-bakaran. Sing bakar-bakaran. Pura alas kok pang sing puun. Sing puun. Yén selod di pasih-pasih sing dadi masih mabakar-bakaran. Tadi gitu. Iya, karena mapendem pang kena proses air laut sehingga lebih cepat proses pembusukan. Oh. Jadi tengah-tengah mara proses ngaben. Ngaben begitu. Oh, tanem bapan ye. Tanem pokoknya kan jam 4 tanem dah. Jam 4, jam 5 hujan angin. Waduh, gitu. Hujan angin masih ya, maksudnya masih angin. Hujan masih angin gitu. Oh, karena kempes. Oh, karena sing nang jalan berarti hujan, kumpul angin, baru hujan. Angin kayaknya kena aja ya. Begitu hujan angin, ketelur hujan angin, heeh. Cang bukan memunjung sing idang. Ada. Di hari keempat mara idang memunjung. Begitu. Di hari keempat memunjung, cang 1 minggu memunjung terus oleh cang kene, ada sing mentik apa nih gitu. Tapi bapak mentik ke maksudnya? Kan tanem cang ukur musim hujan. Bener kan engal mentik. Wah, kene masalah ada ngap. Kenapa bapak Ci sing mentik? Karena gen nanam do bapan ci mati. Coba hidup bapan ci tanam mentik, Pak. Ih, bapan ci tanam pang mentik. Cicing, boy. Tanam aja nih, lu ci tanam nih. Makanya cuma dia ci den, den tanam aja itu malah. Oh, sini. Begitu, lah. begitu di hari ke-11 kan 11 lemeng nih. 11 lemeng, ah. Ajak cang panak-panak kamu. Berdoa. Berdoa kamu, kamu Dé, kamu Mang, berdoa. Berdoa. Ya, berdoa, berdoa. Begitu bos, muka muliana berdoa, kamu berdoakan pekak biar selamat sampai di sorga tanpa ada halangan menuju sorga Nirwana Resort. Ada kok Mang pejalan. Mang pejalan. Begitu. Mulih ini takonin cang, apa doa mara Dé? Saya ingin jadi dokter, Pak. Doh! Ah, saya. Wah, Mas, gitu. Panak dadi kagak dadi dokter. Ya, jelas. Eh, adi sing bang jadi. Cang trauma. Trauma engkén? Lebih sakti cai dadi bingkil daripada di dokter kan? Eh, bukan lengah dokter gajinya gedé, sakti masih dokter apa? Wah, kalah. Dija orang sakti dan yang bingkil ya? Lebih sakti. Ini dokter itu lemah nih. Eh, nanang cang hidup-hidup aba ke dokter mati. PRE King cang 2 tahun mati aba ke bingkil hidup. Yén saktian dokter ya bingkil. Coba ci mikir. RE King duang tiban mati aba ke bingkil hidup. Nah, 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 tapi cang. Tapi kan bapan ci mati, kemudian sing ke bingkil lah bocah. Oh iya, kalau jadi nih ibu-ibu dia tepuk tangan baru. Jani ci ngorén tesen. Iya nanang ci ini kan mat kanu gelem eh. Udiang sing ke bingkil apa ci? Benehnya apa ci ke bingkil? Kat di bingkil kan kene nanang ci. Selenger. Wah, bungut eh. Ini masih ngerti nak ada swagina, swadarma, ada. Nah, nek gua makejang lah tugas dokter, tugasnya ngurus manusia. Manusia. Bingkil tugasnya ngurus motor, motor, mekanik. Mekanik ada. Ci, ngelah swadarma swagina ci. Engkén? Kemudian ci pesu langsung ngorta kene. Iya, kenapa cang pesu langsung ngorta? Karena ci berdebat masalah kurenan. Jangan debatkan masalah kurenan di depan umum. Mari kita lakukan dan selesaikan di belakang umum. Belakang umum itu maksudnya? Langsung depan umum lah kalau mendebatkan masalah kita. Mari kita selesaikan di belakang umum. Lucu misi ngai musik itu memang adu domba aja tuh. Beh, ibu tepuk tangan, Bu. Nah, siapa sebenarnya dukung, Bu? Karena ibu demen di belakang umum daripada di depan umum, kan langsung diumumkan. Ya sudah di belakang, ini ngapa umum nih? Saya dong. Apa itu nasional? Eh, orang nyaman sih ya. Ini setawang ya. Eh, galem baji. Nah, nah, aku tawang nak ulin main ngatur raya. Igal cingkang mau pedih-pedihan. Ini saya mau pedih. Sana mau ngigal? Nah, coba igal. Bo? Nah, coba. Bo. Nah. Ngigal lah. Nah. Mau coba igal? Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Nah, nah, ini ngigal lah. Nah. Nah, kita uji. Coba igal. Kan bo orang aja lagi di bo. Nah, baru coba. Bo. Nah. Ngigal. Nah, coba igal. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Blah! Mana menurut gue? Nih, gel, lu ini ngigal sing pedih. Sing ngaji terus, ngaji. Cil, nah, umurnya cocok. Ngaji. Apa saja timpal barang ngigal. Sing banget, boyong ngigal. Gingkian enggak deh. Eh, cepet tahu, lu bocor aja, ngigal, ngigal. Nah. Nah, nah, ngigal, eh. Nah. Nah, terus. Gingkian ngigal. Ngigal. Gamal sing deh. Ini menyamel, menyamel, ini menyamel. Aja nih. Nyam, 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 nyam. Apa tuh? Kabiah gitu. Sing bisa orang kabiah, ngamiah gitu. Ngamiah. Aja. Nyamah, nyamah. Aja, sing ngerti. Ketawa aja. Sing ngerti, Pap. Coba bikin. Ini jadi ngono. Ini jadi. Lemah-lemah si patung, no? Nah, nah, apa tawang cepet. Wih, ini. Lu mau keluar ceri malik, Ci. Malik ini dong. Tuh, tukang kecek, Cang. Enggak, Lek. Bedogol di pempat aja ngorto gitu. Eh. Awak nu Bruno udah mulai stres. Aja ngorto bedogol. Kada Ci bedogol sing bisa ngorto. Ija ada udah walnya ngorto. Ngorto, ngorto. Ngorto aja bedogol takon ya, kenapa takon? Uli jo wae. Oh, uli jo kene. Oh. Inggih. Sing tawang alamat ya. Bukan sing pesawat ya. Coba yo. Nih, lo. Ah, cang milu sing. Lo apa mani? Apa, lo apa mani nih? Oh, lo. Bos stres. Tuh, tuh lagi tuur nggih. Gimana gini-gini, ini tuur nggih. Mungkin. Ya, mari kita. Kalau memang itu bagus, mari kita ikuti. Kalau tidak, jangan sampai mesti ikut. Apa? Seperti apa, Ci? Wah, Ingat sing igal. Gampang, gampang, Ci. Gampang, gampang. Ngek, ngamang. Apa? Ameng. Ameng apa? Gamel. Muli taluh ke manas bakat tuh. Iya tuh. Lab-lab taluh kan kebus. Nah, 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 nah. Panas. Oh, bahasa orang. Nah, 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 nah. Nah, pasir lantang, udah gopang bareng-bareng, magamel lah pasir lantang, dan magamel. Ini kan ci, ini lembar, cengkel ngigel lah. Oke? Ci bungut, ci nak siapa nah? Bungut ci cerak krepet gitu nah. Mana ya sih magamel? Nah. Mas, Gong, ngomong, ngomong. Ngomong. Oh. Ya, mara kesep gamel cicang dia utang-utang aja aku sesuatu. Jangan lama-lama, kalau lama-lama itu bisa. Sing masalah gitu, ini. Kalau lama-lama itu bisa lecet. Sing itu masalahnya. Enggak. Mana sih one? Roman sumbing waluh katos. Jaja kukus lembek. Siapa, Man? Apa, Man? Jaja kukus. Jaja kukus. Lembek ben nyangket gigitnya. Man sumbing waluh katos. Siapa? Sing walasi. Ratu. Dija jana sini nih. Tulung apa ke moba? Begitu. Salah satu. Kéngkén dia cara jelema paling miskin terdunia aja baji musik kéto, cang. Tahun 2011 apa tiang mati nih? Nur, tak apa-apa. Bukan itu mati memang di jalan-jalan mati nak. Singnya mati di rumah ya. Bang, boh. Ini papan tompel kan mati nih. Cek, boy. Jelema gelap, jangan janggal lara ramuh, yang subuh raga anu mati, pang mati. Yén ci nu sayang jak papan ci yén pangawang, milu nak ci mati. Pas gua ada mewakili, ci kan kalau ada mewakili. Eh? Dan awak ci nah, jangan sayang Widi. Mungkin. Gan buah tu mentabrak tu, bluak, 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 ulung tu. Monto cang adi bedik cang sing beret tu. Masa? Au. Sing beret? Cang sing beret. Nganggo sabuk kekebalan. Anak cang telu sing kéngkén pang dawang ci. Nganggon jaket nyo. Sing. Nganggo helm. Sing. Ada bisa sing beret. Cuma ngoyong ke telu. Saya ulung motor lagi kéné, cang kéné, wah, motor lu blak tau ki. Sing kan berarti dah. Bongek, bongek ya, Bang. Para puan dah, Bang. Ya, kablak. Model ini kan? Ada nang 14 aja, kejang, sak, sak, cas, lah, kena ketek. Ada. Wih, kan? Cang, engken, sing, cang. Adi, sing. Bener, ini tabrak kan, nang unur-unur. Ini puan ada masih di tukad di empas tuh. Engken. Wah. Ambulan tabrakan. Wih, ambulan. Mukelo. Maksud cing ya? Ambulan. Ambulan, gitu. Maksud cing, ambulan udah berarti dalam satu bulan tuh. Tablak, tablak, tablak. Wih, membunuh, membunuh. Lihat. Maksudnya mobil ambulan, oh, udah bulan, oh. Oke. Ambulan ijazah to. Nah, ijazah. Ijazah. Ngaba nak mati to? Jenazah. Oh, bo nyemplung di tukad, blak gitu. Dongeng cang. Ada apa kejadian itu, Pak Polisi? Ada ambulan kecelakaan. Wih. Ambulan membawa orang sakit apa orang meninggal? Orang mati. Waduh. Takonin cang sopirnya, "Bagaimana kondisinya?" "Saya patah, Pak." Oh. "Ada korban lagi?" "Ada, mayatnya meninggal, Pak." Sing tawang ci dia nih. Iya. Semua pecah, Pak Polisi. Apa? Ban pecah, karena palu pecah, ban. Masalahnya kan? Kaca pecah. Masalahnya kan? Masalahnya itu, Bu. Karena kan tabrak itu ulung tuh, ban pecah, plung. Kalau ada suka kaca pecah. Bener kan? Sama dilah bekerja. Bener masalahnya apa? Jadi kéngkén carané pang ngidang ilah antu to masalah. Demen ci ngoto masih. Mancing lemah-lemah ada mayat meninggal, mayat mau mati, meninggal, ci lemah-lemah ci. Maksudnya? Jadi kéné né carané to utang kematian, Oh. Raga hidup ané demen-demen apa sekalané ada to nikmati. Jadi nak kalau ada yadnya, Yadnya. Aman ngayah cang kamu kadang ngalih kurenan masih. Ayo ngalih luluh aja ngalih. Sambil ngayah ke pura. Eh, luluh. Am Lester. Ayo, Lester. Udah ngalih luluh. Cewek. Luh, luh. Ah, ada, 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 Luh. Lan, lan, lan. Yuk. Yuk, jalan. Caca. Ari kalaning ngajeng sumping waluh katon. Lebihan tepung terigu ya. Ilang rasan waluhe. Lugat, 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 lugat. Wah, ada sesuatu, Bang.